Śliczna, Julcia. Julcia. Julia. Agu. Agu. Uśmiechnij się troszkę. No, uśmiechniesz się? No, uśmiechnij się. Tak. A powiedz do mamy coś. Julia. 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 No. No, a jeszcze co? Skarby ty moje. Moja ty śliczna. Och tak. Aha. A uśmiechnij się. No uśmiechnij się troszkę. No uśmiechnij się. Uśmiechniesz się? Tak ślicznie się uśmiechnij. Julia. Julia. No. Śliczna ty moja. Śliczna. Nie chcesz się uśmiechnąć? Nie? No dobrze. Oj, zdrówka. Zdrówka. Och. Coś to było za kichanie? Co to było za kichanie? No. Co to? Maleństwo. Powiedziałeś nie takie maleństwo. No maleństwo jeszcze, maleństwo. Agu. No? Pewnie, że tak. No i co powiesz jeszcze, co? Ślicznie, moja, ty moja, tak.